Nou napa letan avek LDS. Dife ki nou pe mete anba zot talon, i fer zot divage. Zot konmans sant pa file kaptenn. Zot in vwar zot. Ler nou pou'n fini ek zot Praslin, zot pou pe sant Albert René, Albert René. E 2025, zot pou zwenn nou pour zot sant an triyonf. Mon bann zanmi, LDS se en parti ki pe mor. Si i mor dousman, pa nou lafot. Me si i mor vit, pa nou lafot osi. Me sa ki nou, nou konnen, ozordi parti politik pli for dan Sesel, se United Seychelles. Les mwan dir avek zot ki ozordi lekonomi dan ICU, e par 2025, i pou dan simityer Mont Fleuri. Sa msye i konn sa tre byen. Alor, sa ki'n deside fer, se fer eleksyon boner. Swa lo milye sa lannen, ouswa boner lannen prosenn. I dir avek nou, i panse ki sa rapor TRNUC pou ed li bokou, parey TRNUC ti ed li dernyen fwa. Me nou, nou dir avek li, set fwa si, konn vini ek sa rapor, akoz nou bann MNA in pare pour li, e dan salon pou annan tro bokou lokipasyon. Zot dir nou, nou voler. Zot dir nou, nou annan disan lo nou lanmen. Ozordi mon le dir avek zot, sa lanmen ki la, i prop. Alor, si ou pa konn mwan, pa ziz mwan. E mon osi dir avek zot, fer atansyon ler ou reste dan lakaz an vid, pa anvoy ros. Mon le osi dir zot ki United Seychelles in pare pour en eleksyon. Eski zot in pare pour eleksyon? Alor, si nou dir zot fer eleksyon demen, fer eleksyon lannen prosenn, nou pou shower zot. Finalman, mon konmans mon speech. Se avek bokou leksitasyon ki mon pe adres zot ozordi, Baie Ste Anne Praslin. Mon le remersye zot pour vin an gran nonm ozordi. Mon vreman kontan Praslin akoz plis ki 50 an pase, plis ki 50 an pase, mon ti ne isi lo later Praslin. Alors, mon Pralinwa fyer, e mon pe adres zot konman en zanfan Praslin. E mon le zot konnen ki premye Pralinwa pour Prezidan United Seychelles, se mwan. Parey ek zot, mon osi dezapwente ki apre plizyer lannen progre, bokou progre, nou pei e nou pti zil Praslin pe regrese, i pe tonm dan dir. Mazinen sa msye Alman, Msye Klafous, ki ti vin isi tou dernyerman pour la 40yenm fwa. I dir pli gran mervey ki'n vwar dan son lavi, se letan lo Praslin elektrisite ti ganny entrodwir par SPPF anba direksyon Msye France Albert René. LDS i dir nou nou'n kit deryer kales kase. Msye Klafous in dir nou'n kit deryer en mervey. 3 an pase, en nouvo gouvernman ti ganny elekte dan en eleksyon ranpli avek manboulouk. Zot dakor ek mwan, ti annan en ta manboulouk. Pandan 3 an, nou'n temwanny lenkonpetans en gouvernman ki ti promet nou bann bon sanzman. Sanzman ti arive, me Seselwa ti vin pli mizer. Preski tou sipor sosyal ti arete. Viktimizasyon in vin pli pir. E pandan ki tousala pe arive, Prezidan ek son bann minis pe ranpli zot pos avek gro gro allowance. Allowance palto. Malgre ki dan Sesel i tre fer so, zot al vizit bin site dan palto. Zot monte desann dan first class aletranze. Zot donn bal dan lotel five star Dubai. Zot depans 3 milyon lo en pti vizit lo zil. E zot aste zot lekor bann minis, sakenn en jeep 1.5 milyon roupi. Parfwa mon demann mon lekor, eski sa gouvernman lespri i ankor bon? Ler sa gouvernman anba direksyon Prezidan pli enkonpetan dan listwar nou pei, i realize i pe al bite, i deside fer sanzman vin transformasyon. Me avek transformasyon, Seselwa in vin pli mizer. Travayer pe ganny eksplwate. Pti biznes pe ferm par grap. Lazenes in perdi lespwar pour ganny en morso later ek en lakaz. Avek transformasyon, en repa par zour pour nou zanfan pa garanti. Toulezour zot le koup sa zafer goute. Avek transformasyon, pri lavi lo Praslin ek La Digue in tous plafon. Sa semenn mon'n Praslin e mon'n vwar pour mwan menm sor bann fermye isi lo sa zil. Praslin ni en servis veteriner napa. Labatwar in tonm an rin. Oli sa bann lekipman ki zot ti sipoze aste pour met dan sa labatwar? Bann materyo lagrikiltir parey pestisid nepli abordab. Lenportasyon fri ek legim sorti Tirki pe detri prodiksyon lo Praslin. Lo zil zis problenm. Lo por, sa swadizan nouvo por, ler lapli tonbe i koule. Parking i en dezord total. Zot in vreman fer en gasi avek sa zoli por ki United Seychelles ti'n deside, ti'n desinen e konmanse. La Digue sa msye pe fer li en lopital, en manman lopital, zis pour li kapab met son non lo plak louvertir. Nou dir li esperon i annan ase pasyan, akoz avantyer mon ti La Digue, ti napa pasyan dan lopital. Esperon i ganny ase lekipman pour met dan sa lopital. E esperon i annan ase travayer pour li met dan sa lopital. E la i fer mon rapel ki pe fer gro lopital La Digue, me Mahé, lopital, lif pa marse. I annan zis de lanbilans ki pe fonksyonnen. E ozordi ou bezwen esper 8 erdtan pour ganny en lanbilans. Transformasyon, ler nou debiste zot e anpes zot pran 25 milyon ero dan fon SIF pour touy SATT ek Lera Aldabra. Byen anraze, zot vin Mahé e touy tou lisyen. Avek transformasyon, lasekirite sosyal pour nou vyeyar in monte sorti 63 an pour vin 65 an. E la mon le dir ek sa gouvernman ki sekirite sosyal i drwa nou bann vyeyar. Nou bann vyeyar in skente, in pey zot taks, pandan ki nou, nou ti pe al lekol, pandan ki nou, nou ti pe ganny tretman dan lopital. E ozordi nou responsabilite pour ed zot. Nou vyeyar fodre zanmen vin en fardo lo nou. Okontrer, nou bezwen fer tou sakrifis, met an plas tou sistenm pour soulaz zot. Se pour sa rezon, ozordi nou dir avek gouvernman LDS ki sa zafer sekirite sosyal pa ankor fini. It is not a done deal. Nou pe donn li ziska le 30 Zen pour ranvers sa desizyon. Eski zot in pare pour desann? Pa zis 1500 nou, me 5000 nou. Eski zot in pare pour desann? 10 000 nou, eski zot in pare pour desann? Fodre nou fer li pour nou bann vyeyar. Avek mwan ozordi i annan Msye Cedras. Msye Cedras in travay li 45 an son lavi, 30 an konman en porter lopital Baie Ste Anne. Ozordi, byento sa lannen, i pe al ganny li son 63 an. E sa gouvernman LDS san leker, i dir avek li al travay ankor 2 an. Nou dir avek Msye Cedras, pa perdi lespwar. Nou pou ranverse sa desizyon. Zot pa kanmi, olye donn bann vyeyar sa logmantasyon 10 000 roupi ki zot ti promet, zot fer laz monte sorti 63 pour vin 65. Fodre nou pare pour desann, e fodre nou pare pour ed nou bann vyeyar. Fearless in dignity. Fearless in dignity. Ler nou gete, sorti dan sanzman pour vin transformasyon, nanryen pa'n sanze. Konmsi Kreol, sorti dan moustas, tonm dan labarb, tousala plim menm. En gouvernman plim. Sa msye pa pe kapab diriz sa pei. Se pour sa rezon ki zis monte desann aletranze lo nou larzan taks. I fek sorti Abu Dhabi, demen i pe al Langleter, e apre sa i pe al Dubai. Antretan isi Sesel, sa transformasyon pe vin de plizanpli en relasman. Vwala rezon akoz i pe pas partou pour enspekte kabine. Pour Pak, i ti isi Praslin. Avek sa relasman, travayer piblik in ganny en pti logmantasyon, me pri marsandiz dan laboutik in ogmante. Kestyon, akoz travayer dan sekter prive e paraetatik, parey Air Seychelles, pa ganny logmantasyon? Eski zot pa al dan menm laboutik ki nou? Tou dimoun ozordi i agree ki nou pei modi. Zot dakor avek mwan ki nou pei modi? Bokou bann zenn pe mor dan bann sirkonstans drol. Pour premye fwa dan nou listwar, premye fwa dan listwar Sesel, nou vwar en tirbiyon ki zot apel li devil dust an Angle. An Kreol i apel lapousyer Lisifer. Lapousyer Lisifer, nou ti vwar li sorti kote State House, desann pour vin lo Gordon Square. Isi lo Praslin, poul in aret ponn. Poul lo Praslin fristre parey sef. Alor si nou dir ek sa msye, pey sa ki i dwa. Pey sa ki ou dwa. Petet Belzebit i ava larg ou. Mon bann zanmi, United Seychelles i reste lesel opsyon pour Sesel. Lesel parti ki pou tir nou dan sa piperdi LDS, pour fer Sesel fyer ankor. Kot tou Seselwa i viv dan konfor. Kot zonm i vin o sant tou devlopman. Ozordi, mon le dir avek zot ki nou'n ariv lo en latet montanny e laviktwar i zis lanmenm la anba nou. Me ant nou avek sa laviktwar, i reste en lobstak ki nou bezwen sirmonte. I annan en antite ki apel son lekor Komisyon Elektoral. Sa komisyon i komisyon pli enkonpetan depi lentrodiksyon miltiparti. Nou'n vwar sa pour nou menm dan sa dernyen eleksyon. Helikopter in mont trwa fwa La Digue pour anmenn papye vote. Beau Vallon, kaye vote in ganny dekouver 2 semenn apre eleksyon. Eleksyon ki abitye fini 11 er diswar, i fini 11 er bomaten. La zot in etabli en komite pour revwar balizaz bann distrik. E zot in dir nou zot pa le US lo sa komite. Nou'n sey fer lapel. Still zot in dir nou ki zot pa le nou. E nou konpran ki lo sa komite i annan zis azan LDS. Alors, ki manboulouk ki zot le fer pour prosenn eleksyon? Eski zot in fini realize ki prosenn eleksyon nou pe tir li? La nou tande zot pe rod Endyen pour vin organiz eleksyon 2025. Nou'n osi tande zot in prepar en lalis voter bann dimoun ki reste aletranze. Bokou zot, zanmen zot in poz zot lipye isi Sesel pour plis ki 40 an. E zot pe fer tousala akoz zot konnen ki 2025 zot pe al perdi. Alors, met nou pare pour en gran manifestasyon pour demande ki sa komisyon i demisyonnen. E i demisyonnen imedyatman. In perdi tou kredibilite. Eski nou'n pare pour desann? Eski nou'n pare pour desann? Mon bann zanmi, si nou pa fer li, tou sa travay ki nou pe fer pou enn anven. Laviktwar 2025 i garanti. Alors, ler zot demande konbyen letan sa pep pou soufer, mon dir avek zot, pa bokou letan. Letan zot demande konbyen letan sa bann dimoun pou donn bal lo laser sa pep, mon dir avek zot, pa bokou letan. Konbyen letan zot pou kontinyen kouyonn sa pep? Mon dir avek zot, pa bokou letan. Konbyen letan nou pou viv anba sa diktatir LDS? Pa bokou letan. Laviktwar i pour nou, akoz nou reprezant laspirasyon nou pep, fyer e beni, dan linite. Mon repete, dan linite. En parti brav e determinen pou zwenn ansanm 2025 pour nou tir li. Ki Bondye i beni nou parti e ki Bondye i beni nou pei. Mersi bokou.